Hey, hayi zikhawuleze zamjikela izinto unomtiritiri ngoku naye sezibona ekula situation uVyekazi Nciweni waye kuyo ngokuya uMpumelelo wayebhizi naye uTirelo elisoldier lakhe kumnandi. Ngoku uAmahle unguTirelo, uMpumelelo ngoku hey unokungamoyi uTirelo wade ke wathumela iWhatsApp messages kuAmahle ekhala ngoMpumelelo emchaza noba uhambelala noba makondle inoba ke inamba kaAmahle uTirelo uyifumene ngelaa xesha wayethathe ifowuni kaMpumelelo wade wabona noba uzayolobola engakhange wamxelela yena. So nazi ke ii-messages eziye zathunyelwa ngunomtiritiri kuAmahle and ingathi khange kuhambe kahle ngoba unomtiritiri uphethe ecela uxolo kuAmahle kodwa nolu xolo lakhe hey alikho make sure phofu uMpumelelo uyaveza okanye uAmahle uyaveza uba ucele uxolo nomtiritiri ngenxa yoba kusitsho uMpumelelo. Makhe sifunde ke ezi chats between uAmahle noTirelo. uTirelo uthumele i-message kuAmahle ethi, love it for you sis, please do talk to him to not neglect his son just because he doesn't want to account for sleeping around. Uhlukene nami not ingane ayondle ngiyacela. Inoba behlukene ngenxa yoba uMpumelelo ke behambelala nabantu. Aphendule ke sana uAmahle ephola apha entloko wathi, how sorry my love, ezababili azingenwa, ngiwubani nje mina ongakhuluma lezo ndaba lezo, you said akuyona i-group work. Waphendula ke unomtiritiri nge-essay esithi, I don't know why I misdirected my anger to you. I let whatever that's going on take me out of character, and honestly ungenaphi wena, nowhere. Although your response was condescending and sarcastic, which actually just proved to me that you just bluntly don't see me or rather respect me. But it's okay, because in all honesty, I was like, shuthi le pillow talk ingam. What nonsense is this? Nonetheless, it is what it is. Just because my relationship is over now, you shouldn't be happy. Total bullish. I just wanted to apologize for misdirecting my anger towards you. Yeah, bethuna i-apology enjani nale kanomtiritiri bethunane ethi umntu i-response yakhe sarcastic, i-response yakhe is condescending. Hey, haye begowa unomtiritiri andifuna ungatsho. Imagine Amahle naye kaloku useyi-girlfriend nje, uyabo? So kwaleyo bangoku hey loo nto unomtiritiri uyabacela abantu babamthethele noMpumelelo, ucela utata umusamsele kuba athele uMpumelelo asebenzise icondom ngoba afuna uyisebenzisa. Ucela uAmahle ngokuba makathi kuMpumelelo ondle umntana ngenxa yoba ehlukene naye thithi uba makangondle umntana. Hey nomtiritiri usengxakini ntombi sana, uyambona uMpumelelo into yakwenzisa zona sana. Hayi nathi siphinda amazwi akho kuwe ngoku sithi, know your worth, have a standard girl, because this ain't it. Anyways, can I nake bethu manicinga ntoni ngayo yonke le nto bendithetha ngayo kule video? uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele ivideo yam. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.